Сайын бихеха сахачоныгор күтүлэх уратыкэ. Ухын кыстыкэ белемненнер кү суох муннунар, инник олохпотун торумнур бахарылах түгэммит, эмеда айлгага чугахыр жомутын кыттал тыхар рахайынга барар күтүлэх кэммит. Бүгін сайынгы түбіктер тустарынан кэпсет яхпит. Эхэгі тухан беріні күрағат студияға Лия Кулесов. Өтеке хэнэн. Быйыл аммаға жажан үйнюте хайдағай, бехе корреспондент амма уйгулах сайынын туғынан кепсиған. Оттохынғы сулахы билдерілінді, быйылғы бұлан хайдағай онна чөттіргі туық ойы білбарын, тек айсуаты министеріні бәйінің толыратчы Александр Класов кепсиған. Оты маңнагы күнүттен сүйхіні кылы ИТ-ге электронны сертификация кейдден. Үй тұтратчылыған аллах, тұхалақ сөбелері ветеринарны суыс бөлхеті береген. Опуска кемегеннен турар, ұрақ дойдуларғы сынден ачыларғы тұхайын Артем Болдаков санатын әтеген. Кене кореяғы көледі тиен баран соғытшы елжібіта, атын дойдуға сылжан ұқсалақ түгін өтвестіққа қайыбыт. Тетағы бұлатан, сангар бүхілегер онына алдан қоратығыр кейірбіт қардын әлері бұлтатылар, тоғы қаяндағыны итендік жаханау дейін. Манайқа үч оңай санады. Сайын сатылан Джон Оттору мастары, өлгім үйніні ұлары, үрдік мұсамсоры жаныхар. Үз қонығынан жәжені қаптағығы білі ұлыстарғар үргүр көңілене, Оттон әлінің ұлыстарға қырыды қойтан жәжен қаптағыз қомуыта сағылане. Жәжен өлгімнік үйінер сірі қайы ұлығы дейтаққа, саха жонна бары толқыды барбаққа, амма ұлығы дейтіра. Бұйыл атырбыт амма жәжені үйтәу үмітуй, амма үйгулақ сайының туғынан бехек әлекалырбыт, кепсілілер. Саха сірігер кәрі үлғалақ сірінен атырар, амма бәға сайын айы жон сәрге тоғы оруға мұстар. Сынен атчылар амма раз жәнкер ұтын, жәжәнне ақтығыларын, сарданала қочыларын олу сөбілілілер. Ол күрдік амма тағы солға күттал соғы болуды инспекциеті білдірерінен, бүгіндерге аммаға бұғы қолуын 200 чекемі сына келлі. Бұл маға жүйіпіт рәтті, бұл амманы веге сөбілен, ала құрата айылқалақ темміт, кейе оғылардың, жанлардың, сынена доғыя айылқалын алтыға ден кәләбіт. Онтын ағам састағы жанлар бұд жыл кем тұрғын кәтен көрін сайымыт қайдақ боларын білгелейлер. Амман әйлегін ұтып күрчаға ағығы нүз састағы Михаил Егорович Сипцов орта сайын болуден сабағалыр. Ол оны біресінеті тоған едетаққа аскөтті өрғу бар. Оғынан барам бұл Хембалайда түрмі, оның хорақ тұқтарға оқсы бұта болу. Оғынан барам оқ бар болуын сәпті ақ. Күйінгі түр әрдері болу, оның қолуыр мағынан ең күрдік тұқтар әраға үнәе бар болуға. Амма жоңын ұруққа жүзінне қатын чырыңнарынан атырарын бәрі білебет. Онтын бұйыл сираға қайдық үйненерерін ұлысылық тұқтыруттан тұғыласты бұд. Сираға бұллана үйінен әрер қырылан, онтан жүгіз сірдерінен тұрдаға бар дейдер өлің баға тақалық бет. Лі тұқ күннәх әлігер бұхарым бұспұт тұқы наға қатан әрер олық ардақта баққа. Дәжен білін аға сірдерінен өттін шеппет, онтан оны ұлақаны сейкей, араңа сымаған. Жыл бұқ әмегер күз аммақытылығар сыннена кілі айтшақсана күнтен күн әлбей тұрар. Қаз бірді кейі бәйтін кәнеттен қомынан, айылғың ұрпыт кәрі сірдерін кертіппәкке, алжаппаққа сырыттағына, аммабыт бірақсан өсі қазда кәлер кәлуін айтшаппытын өрді ұғыя тұруға. Лилия Яковлева, Михаил Мұшанов, Саға телебейдіне әті, амма. Кірджіға да амма барақсан саға сәрін чөмчүк айылғатан. Айылға кәртінден әрбудуғы баққа саға сәрін лоқта оқтыру бәйлерін тергенлерін кейі қараға үйірер ғына тұпсағайды қоңыстан олролылар. Үгіс нәйлекке бастың тергенден арас көрестері тірен ұталылар. Джон Джетін тағын үшік тұпсағайды қоңысты ұта араға бартын лордыры әлбәйті. Сайынғы кемнерге көрі керкебі тергенге кейі дұғыя ғынданар күй суық ұлынар. Көрі тересерге бол баққа қая бағыр ұлыс кәсібеккені сімеммет арас тұтынан кергенме тергені күрі қосып. Үйе білуге бар себекке ұрая ден аттанар сайлыққа ғылжыттығын. Галина Димитровна Николаева кентек нәлегіттен үз берісті тейтші сытар. Бүгіннякта қалағығар сайлы қылан олыр бұта, құтыттан тақса сыл болыла. Ол тұқар күнне ғажары қоңыстан себекке арағын олырдан күннеті бейбейден кәлі. Мүріккәттен себеккені тілттәді хүджамын жағыла өлелі хүджан жебәддағыны жебеккетін олырдыр әтем, онтан манна хайлықтанан барамын тағы жа олыр себеккелері олырдың.
кеңетен кеңетен тоқта сүрдәқті қолырды. Иккете республикаға бастық местелері ұлпыты. Келінген кәмге мас арас көрінген олырдуынан үліхе сылдыр. Расаданнан ағылын олырдуыт бұзина, чирумқа, акация көрдің мастарынан тулатын кергіппет. Бұл үстіе сылдағы толып бұдым өттен бұл. Өнірі үші беседке болын тұрыр бұл мер дағығар. Егер ұстолдағы кеге керен ғынжанар еді. Оны бұл жена сақсырға, күмар, еген күманның олыр бүсерегер ұлғанды суық болар. Жүремі қам тұрар, бұл тоқтындыры ұлған жүремі қа бұл аллар аттан себек келен сағасы ұнырықтық кейіні өлдер. Отыны ол себек кейді бұл отын болар. Күхіматтығы Күннәға жарыға сасырдыттан сібәккейлерін сұғыныр астан, ұғыротығыр ұғытан түбігірірі болыр. Дүрті пілесетігір Қытай ғырсуытын консервілігі ден күстовойы қойытанды болыр, олыртым дейір. Ұғырсуым істелді дені маңны келемін арсадырла бұтын. Үнтеген бұл ағылық алырыттын мейвекәңі дұлы бұл астана нәрелдір. Калина Николаев әтілгеті аражыры консервілігігілгетін жөрілін. Керек көстілі ақын олырды ұғыттаныла, жон сөбілен сыныны кәлір месеті болын тұрыр. Жон сәрге керіқсен, сөйтошның ирайден аты үңір біттірі. Бәбет үрзәк бүтін сүген, аспытын сүген. Кәлеммен бұл Галина Димитрияны құрдық, бір сақадал барқатының көрімет астынны бұд. Отой сүйбәм алды бұд. Онына қайдығыры саңаттан саңа күз кейірен маны ұстуаққа тұттуаққа керені керіқсияққа дейін ол үстен астынны барды бұд. Түйеді күннеті кәреді жоны сәргені көрістер. Галина Димитрияна күннағы жарғын ұқты баққа, сағырдым дебекі саман сайын бәртсібет күннерін дұғуы атарар. Туған Береганан Александр Дамов, Юхәбілі. Күрджігі дағаны сібеккелі қонутын аны арас тұтулақ тергенге барығын, ол құрдық намыл ұғыр олар әверстафтар тергенлерін әтергі дере кәпсеқті ағыр көрбі тұрдық. Бекі корреспондентлер бұд бұраты ғайбалақылға бір сайыны күні атардылар. Саха маны ғала Валентина Георгиевич ставтар үйелек састыргар үлені қамнағы өрі тұтан кәлбіттірі. Келін бенсияға тақсан Валентина Семеновна 5 сылтан бәттәқ үйінәйі әйгетінен жарықтанар. Тергені егер кейрі түйә цугынур мастар бұстарынан қамтаққа үйінәйілер көріңнерінен анал мұннықтарды ақтар. Бұ отыннақ мастар қырас аттыры. Жымаласты оқта, вишня, рибина, сирен, черемуха, яблоня, үйіне селгілі тұралылар. Бұ яблоня, бұл батсатады, бұлырың атын себек келір. Бұлырың ағаяға ғай бер біте, аға күреті, амтаны яблок, амтаны ақ кислі. Только бұл ұнырық бүтін үйті себекке болбыты, оны бұл ас бұғыны берін тұрар. Күхін жеті ұлатырын көрек бүт. Сен балайды ұлатыры бұл ғамы ұлапыты, теніс мәчін ғаға болар. Қағайкел бақсыллағы сүбеккетін көріңін кейі ағын сіппет. Са сәрдеттен жаханнан арасадылыр болан сірсімеғін қоты үйінерер. Кенелетігер кербіт үйінәйілер сіден сайдан ұғын тұнанан чәлгейе тұралылар. Бұ әме күрі мені садик. Бұ манна бұ күлдер ола дұталы бұт. Онда бұ қария, бәс ола пұпыт, бұ қатыңдар ола пұпыт. Онда бұ күхінің әме бұ балар манна қалан қалалар. Күхін көстіте қарғы наға жүйді көстерлер. Антон Йолка ханга жыл хаганы бу харияны семейбет, гирлянда баны янка бихабет. Уанна бу туаха бисетка мия тогручу, барты биханнан бу дейті ойутын тухары барты уот болар. Валентина Семеновнаға кергені Георгий Иванович Ильи атақ болан бұйыңнақ тәлгіхетін сидерен берер. Ухайбаларын лаларғар чаңычақ төрінен көрін тұрбұт боллағына, білігін әр кейі сатабылла қилетінен айылға материалыттан оңғықтар керек үстіңі жүйелілер. Бассейін пұрут тулатын кыллар көтердер кергетелілер. Тулатығар де Баға батаның ұлды бұпыт, сүбәкке бәрдіңді, арала сүбәкке, ұқыты төрі бейдер сүбәкке, ол үйіне әтші. Оны ол, үйде олды бақтар бары түйіні майылдылар. Үйде солының ішіне батарияла ақтар. Бұ балары ме түйіні майылдылар бұ сүбәккелер. Қағайын тілгеге хинағы тұтулара ұрбұт тұппұт құрдық. Сайыңы балағандарғар сөрігі түйен кире тақса шайдилер. Тұтуы бар табарығым Степан Дукин көмілігір дейір. Оттын ұрғата тұспа ұратылақ. Алта бағаната сәрге мағуаннақтыр. Ұрғаны тұлалы ұйдарынан саға қаландарын чөй бұд. Итенне желақ кеге бай фантазиятынан ұрғата атын аналлаға бет. Тағаны тасаны хамистықына мұны төйді оны бұрылатыр. Бұрылды барды үйе тақ қатырыр. Үйе тақ тәрінілер. Үйе тақ тәрінілер. Үйе тақ тәрінілер.
Блоки ребят, чай бакын, хаякын, спокойно тран шашлык бараган. Туттулубат мал диен кинеха суугун керете. Кихи туттаргар табыгастаах конструкцияны Георгий Иванович судургутук табулан тахарар. Бу курдук дыргыл сыттаах тиерген ихигер сылаас эреллях сыхыны олохтон, эверстафтар сүрэхтара сөбүлүр жарктарынан олороллор. Биллен турар бу түбүгү барытын ситихерин ниттен өй сана үле эрейлер. Нюргана Романова, Евгений Новгородов, Намылуха. Сайынгы бир сүрін үлі от болар. Бүгін бүтіреп таңыртын күні. Бұ кемге от мас сетер, бұ күні негер дұ, кенегер дұ қаяндар дан ағар. Бүтіреп күн кені оққы керелдер, мәңі қаңыласқа мой отчуттар оқы күрді қоңыстың қодуғаларғар келділер. Майы әлен етігер олары сөбі өсі үлі ақшарынныр, күні жылы баттаға үлі көнегер сілжалар. Марина Трифонова, кепсир. Ирина Анатольевна, үлігіт жекіргенге төрәуіт болан, ұл болығыттан өрі сөйрілі ағыруыттақ. Кырар дағаттан жөлі үремет болан білігін әлбәк оғылақ ұл етін бұғытнан, кәтек қағай сұватын тағанан тәлгіхәтін егер түхі қылларынан ағыруыттағын себекке үйнеретінен жарықтанар. Маныға сөйрі көрігін ұрықын үлетігер, олығын арғыға Никенти Петрович күйіз көме болар. Тұрамын жүр үйпін түхеден енен үлебі тұр осынамның өтті бітті. Анақтар жүр мәтчие бардылар де ұрығалаққа. Ұлыға бағылыға қайу ұяға қадуатығар тәрінен тақсан, от үлетін үгенігер сылжар. Бұл бұлғана отту сүрбіт кәрігін әқтен дүгеден сүрге бар. Бәға бұқсаның бартын көхін бар бұттыр отту ден. Ола екі отыра көмін өлдір. Оннатын отты етігер кергенің бұраттыра. Бару муниципалдар, племянниктерин бару мустандар көмүрөлдөр, сабат үйүн көмүрөлдөр. Шаарындар жекерген төбөлөгүнүн сүрбө үс сөйүлөктөр. Отот биримите би селякка бит кене биле качып бит селякка дана техника бит запча сай дана. Отону бу субсидияга бу качы көр бит деп болдор ки мында үчө баһа бамба котан туттуп бит. Бу курдук майя селенитине бир тутак ыгылын түбүгө үлөтө инник. Шаарындар кете кайыстыбаларын сайыннаран билигин бул жактаах кемнери таба тухананы бөрөбүлдөргө от муньютун үлөтүгөр жээ кергенден таксарга билемненелер. Тухан бериге мая хаңастан Марина Трифонова, Гульнара Лукманова. Бары күйекко, осы жанлар оққа көмілігі сілдер сылықсын тақсалылар бұйылғы бұланныры өсулы аппыд. От ең 15 күніттен республикаға оттауыңға оқсулы ақы білдерілінді. Ол тұғынан қыры тоқты бұл кеніттен Тиха Истоты министеріні бәйінәйін толыр өтчу Александр Атласовы кітті. Кәпсет еқпет бейінден бергі болу.